sajeno bompatu kwasikani zimene wayankhula Vice President Michael Usi pamene anali mulimbi kuyendera anthu ochita business komanso kuwafotokozera ndi kuwaziwisa kuti awapasa ndalama yoyambira business kapena kuti ngongole koma yopanda chikole. Umo ndimene anayendera Vice President Michael Usi mulimbi lero. Taonerana.
ndikutokoza ndikuchokera pasi pa mtima chifukwa cha chikondi chanu. Ambiri amene mukukuwa apa tinaziwana kale. Chimene ndabwerera pano ndi zinthu ziwiri. Chinthu choyamba ndipo munimvesese bwino. Lero ndinu anyamata, ndinu mphamvu zanu, mawe ndi nkucha simuzakhala anyamata muzakhala kalamba. Sokolanu lero mukazakalamba ukalamba wanu uzakhala wovuta kwambiri. Zakhala chete pamene muli anyamata choncho mutokoza Mulungu, mugwiritse ntchito mphamvu zanuzo kukonza sogolo lanu, osati kupanga zinthu zimene zingakuonongereni sogolo lanu. Mutakumanga sutachamba ndikuzakhala anthu amisala, mutakumatumidwa ndi anthu andale kumakuwa anthu kugenda mukakalamba alibe nanu ntchito. Tino muyendera mawoti ikilalikaye musiyendera mawoti onyazachi alibe chani mulibe planu. Anyamata inu muli apa ndikuziwa kuti tikuziwana koma ona ndindilankhulenso ndi ena. Ndimalankhula ndi President Dr. Lazarus Makazi Chakwera kunena kuti tikamakamba nkhani ya ngongole anthu ambiri akusauka ogulitsa masamba kandi nsomba kandi akaroti. Tikawafunsa kuti abweretse chikole asanalandire ngongole, chikolecho anthu osauka achitenga kuti. Ndiye ndakuzana nawo anandiuza kuti pita ukagwire ntchitoyo. Ndiye ndinalankhula ndi andifu kuti anthu ofutika kwambiri alandire ndalama, alandire ngongoleyo opanda chani kodi opanda chikole. Lero anyamata ambiri pano amangojiya, achoka kunyumba abwera pano azingojiya, akapita kunyumba sakupanga chilichonse. Kufuna anyamata inu mangokhala mukhale m'magulu mwanu between July ndi August mulandire kanga chepe muzipanga zanu.